Adventi sumus quo itinera adiunguntur, et adest casus aquarum, aquae quae cadunt, est aqua purissima ex montibus, et paulum plus faciemus, et tunc tempus erit revertendi.